Pons، هاي ال medulla oblongata. بال pons laterally عندنا هذا ال middle cerebellar peduncle. بال medulla oblongata عندنا هذا ال pyramid هو اللي موجود، بس عندنا هنا بال midbrain باقي هو ال cerebral peduncle. هذا هنا cerebral peduncle اللي هو بي ال crus cerebri هاي، وهذا هنا ال tegmentum of midbrain. هسه نجي على ال cerebellum. عندنا هاي هنا هي ال arbor vitae. Inferiorly عندنا هسه ال arteries مالت ال cerebellum. هسه نجي superiorly، عندنا هذا ال superior، هذا هنا هو ال superior cerebellar artery. Inferiorly عندنا اثنين، عندنا هنا anterior inferior. Anterior inferior cerebellar artery اللي هو ايه؟ هذا هنا يغذي. وعندنا هنا posteriorly posterior inferior cerebellar artery، هذا هو.